Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kita sama-sama hormati, muliakan, Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Hasan Basri. Alhamdulillah, yang selalu bersilaturahim dengan beliau. Kemarin ada musyawarah jamaah tablig niki leq Masjid Agung, ketemu dengan beliau. Dan kalau tiang sholat berjemaah, beliau jadi imam, tiang sangat terasa lebih khusyuk dengan suara Quran yang sangat merdu yang beliau lantunkan. Alhamdulillah, ternyata niki produk paoq dandaq. Alhamdulillah. Juga yang tiang hormati, ada Ayahda Tuan Guru Badrul Islam, laguq muri taun beliau niki. Tawaduk nggih. Tiang juga sering mengisi pengajian di majelis beliau, nggih, di dekat Bakan niki napi aran? Borok. Kanda Al Ustadz Haji Abdullah, sediah nilik muri adeq molah ngelanjar. Juga yang tiang hormati, ini banyak sekali para asatiz yang hadir, senior maupun junior tiang, alumni Pondok Pesantren Salafiyah Syafiyah Situbondo, pengurus Yayasan Sirojul Huda, dane-dane para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, mamiq nini tiang, ayahanda ibunda tiang, sanak bije yang dewek titiang hormati, muliakan, cintai. Alhamdulillah wa syukrulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siang niki kita bisa bersilaturahim dan berada di majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti kita mangkin niki, nggih, sedang mengisi apa yang disenangi, apa yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka siapapun yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu kita bersama beliau nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Karena itu mari kita berselawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita nanti mendapatkan syafaat beliau. Mudah-mudahan kita mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di hari kiamat. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tiang pelungguh mangkin meninggalkan gedeng masing-masing. Araq saq bedoe pegawean, araq saq bedagang. Sai saq bedagang? Angkat tangan. Angkat tangan saq bedagang. Kembeq bilin dagangan? Kembeq bilin dagangan? Karena tiang pelungguh rindu kepada majelis ulama. Padahal lamun taq tokol bedagang, pire yaq mauq kepeng? Nggih, laguq ternyate jemaah Paodan ndaq, nggih, begitu mendengar undangan Rasulullah, tinggalkan perdagangan, tinggalkan pekerjaan menuju ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki luar biasa, nggih. Laguq kadang-kadang batur laun enggaq nampun pecat laluq tempuh, lamun araq bantuan leman dese. Nggih. Lamun kepale dese nganjeng leq julu, aneh haruan pecat, yaq mauq bantuan teloq. Napi aran? Pire entan tebeng teloq niki? Setrai. Eh, timaq sakit teking masih ojek kuning. Nggih. Nah, laguq lamun tetiraq ngaji jaq, sakit teking, ngereneng nae, macem-macem alasan. Laguq lamun teloq setrai panggilan kepale dese jaq, masya Allah. Nggih, sanggup entojek, nggih. Nah, tiang pelungguh alhamdulillah, nggih, tinggalkan perniagaan, tinggalkan pekerjaan menuju majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi. Niki kenapa para jemaah? Karena iman. Nggih. Kalau bukan karena iman, ndeqm kawe yaq tiang pelungguh rauh leq niki, nggih. Padahal muq ketaon pelungguh sami niki araq saq kurang sehat. Nggih, araq saq sakit king. Saq miring-miring tan melinggih tie sakit king. Saq belosor naen, ie ngereneng naen. Laguq pelungguh sami luar biase, nggih. Nah, niki karena napi? Iman. Nggih, karena iman. Ada keyakinan tiang pelungguh bahwa semuanya niki, napi pun terjadi, tidak akan terjadi kecuali atas izin Allah. Nggih. Rezeki Allah yang mengatur. Makanya tiang pelungguh niki walaupun punya pekerjaan di rumah, nggih, walaupun sebagai petani, walaupun sebagai pedagang, pembisnis dan sebagainya, tiang pelungguh tinggalkan untuk hadir di majelis ilmu karena ada keyakinan yang memberikan rezeki Allah, yang menentukan rezeki Allah. Makanya Syekh Athaillah rahimahullah, beliau ulama ahli hikmah, pengarang kitab Syarhul Hikam. Pernah kita ngaji dulu di Pondok Pesantren Salafiyah Syafiyah bersama beliau-beliau niki. Kebetulan yang mengajar dulu guru kita Kiai Haji Hafifuddin Muhajir. Nggih. Nah, beliau sampaikan, "Sawabiqul himami la takhriqu aswarul aqdar." Semangat yang menggebu-gebu tidak akan mampu merubah dinding-dinding takdir. Semangat yang menggebu-gebu tidak akan mampu merubah dinding-dinding takdir. Maknanya napi, para jemaah? Semangat yang menggebu-gebu dalam bekerja, dalam berusaha. Pergi pagi, pulang malam. Adeq saq jari dengan sugih, adeq saq jari dengan sukses, itu tidak akan mampu merubah ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Kewajiban tiang pelungguh hanya berikhtiar. Kewajiban tiang pelungguh hanya berikhtiar. Sugih, jeleng, sukses maupun tidak sukses, itu semua Allah yang menentukan. Karena itu, kalau tiang pelungguh niki memohon sesuatu, mohonlah yang terbaik menurut Allah. Nggih. Kalau tiang pelungguh memohon sesuatu, mohonlah yang terbaik menurut Allah. Nggih, Bu? Setuju, Bu? Andai pelungguh sami bedoa, "Ya Allah, lamun terbaik untuk semame bedoe seline empat jaq, kabulkan, ya Allah." Araq? Ndeq wah unin ini. Setuju jemaah laki? Wah, setuju. Kalau kita memohon, mohonlah yang terbaik menurut Allah. Nggih. Karena boleh jadi apa yang kita anggap baik belum tentu baik menurut Allah. Apa yang kita tidak sukai, apa yang kita tidak senangi, itulah yang disenangi, disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu Al-Quran sebagai pedoman hidup tiang pelungguh menjelaskan, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Boleh jadi sesuatu yang kalian benci, sesuatu yang kalian tidak sukai, itulah yang terbaik di sisi Allah. Dan sebaliknya, sesuatu yang engkau cintai, itu juga tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu, sekali lagi, kalau kita memohon, mohonlah yang terbaik menurut Allah. Sekali lagi, tiang pelungguh berkewajiban hanya berikhtiar. Masalah napi jaq terjadi, itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi tiang tidak bisa lama, nggih. Sekedar niki atur tiang, ampura agung sinampura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.